Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак ачасен ятарлӑ шкулӗнче 300 ытла ача вӗренет. Вӗсем кунта пӗтӗмӗшле пӗлӳ илнипе пӗрлех професси ӑсталӑхне те туптаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсене наци проекчӗпе килӗшӳллӗн «Хальхи шкул» программӑна хутшӑнса ӑсталӑх лаҫҫисене пуянлатма хушма 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Ӗҫе хӑнӑхтарассине шкулта темиҫе енлӗн йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫак пӳлӗмре, тӗслӗхрен, авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа пулас ҫӗвӗҫсем хӑйсен ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫӗнӗ йышши ҫӗвӗ машинисене нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе трикотаж кӗпе-йӗм ҫӗлеме те, тӗрлеме те май пулӗ. Шкул валли ку ҫулта 7 миллион тенкӗлӗх ятарлӑ оборудовани илме укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак оборудованипе эпир хамӑр мастерскойсене ҫӗнететпӗр. Ҫӗвӗ мастерскойне, слесарь мастерскойне, ӳнер тата ял хуҫалӑх мастерскойӗсене. Унсӑр пуҫне эпир сенсор пӳлӗмӗпе логопед пӳлӗмӗсене ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта хушма столярсемпе тӑм-савӑт тӑвакансен мастерскойӗсем те уҫӑлӗҫ. Ҫакӑ сусӑрсене професси пӗлӗвне илме тата ун хыҫҫӑнхи ӗҫе вырнаҫма та пулӑшӗ. Кашни ҫул пирӗн ачасем Абилимпикс конкурсӗнче хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ҫулсерен вара ҫӗнтерӳҫӗсем, призерсем пулса тӑраҫҫӗ. Хушма нухратпа музыка инструменчӗсем илме те май килнӗ. Ҫӗнӗ пурлӑхшӑн хӗпӗртенӗ вӗрентекенсем ку пирӗн ачасемшӗн пысӑк парне пулчӗ теҫҫӗ. Пирӗн шкулта пианино, кивӗрех пианино ларатчӗ ӗнтӗ, кивӗрех аккордеон пур, но кун чухлӗ ҫӗнӗ инструмент пирӗншӗн питӗ, пирӗн питӗ паха пулчӗ. Кӑҫал пире ҫӗнӗ барабансем, ҫӗнӗ кашӑксем, ксилофон, ҫӗнӗ шӑнкӑравсем илсе пачӗҫ, ҫӗнӗ аккордеон, вот ҫӗнӗ цифровой пианино. Музыка урокне ачасем халиччен те юратнӑ. Малашне вара пултарулӑха аталантарас текенсем татах та нумайрах пуласса шанаҫҫӗ кунта.